Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд скъоладзауты ныййарджытимӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕм хуыздӕр кӕсой ӕмӕ сӕ алыхуызон ӕнӕзакъон иугӕндты идеологийы фӕдыл цӕуын ма уадзой. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла, ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг пъӕлицӕйы хайады разамонӕг Агънаты Уырызмӕг. Дзырдтой, ӕрӕджы барадхъахъхъӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕсгай ӕрыгон адӕймӕгты кӕй баурӕдтой, ууыл. Рӕзгӕ фӕлтӕр фӕцалх мӕнг идеологийыл. Сӕ хъуыдытӕ сын сзыгъуыммӕ кодтой социалон хызты. Цалдӕр бонмӕ иугонды сыфыл йӕхи чи бафтыдта, уыдон ӕгас Уӕрӕсейы баисты мингӕйттӕ. Се хсӕн разындысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕм сидынц уынгтӕм рацӕуынмӕ ӕмӕ барадхалӕн митӕ кӕнынмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй уыцы худинаджы ми ма руадзыны хӕсы фылдӕр бӕрнондзинад ис ныййарджыты къухы. Афтӕмӕй сӕм куы кӕса ӕмӕ сӕ сывӕллонӕй хуыздӕр нӕй ӕмӕ ахӕм митӕ никуы ракӕндзӕн, уӕддӕр ын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъӕуы йӕ телефон сгарын, цӕмӕй дзы цӕмӕ кӕсы, уый фенын. Хъуамӕ йын зоной йӕ хӕлӕртты, стӕй цавӕр ӕхсӕнадтӕм здахы йе ргом социалон хызты, уый дӕр. Ныййарджыты хъӕуы ӕргомӕй дзурын сӕ сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй сын бамбарын кӕной ахӕм ӕнӕсӕрфат миты фӕстиуджытӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй иу хатт фӕцудгӕйӕ рӕстуд цардмӕ раздӕхын зын вӕййы. Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды размӕ ма ацы фарсты фӕдыл уыдис сӕрмагонд ӕмбырд. Сӕ ныхасы сӕр уыдонӕн дӕр уыд фӕсивӕды ӕнӕрхъуыды митӕй бахизыныл кусын. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы разамынды ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ.